Ua ntej peb yuav moog rua huv txuj lug no tes peb koom sab thov peb leej txiv Yahweh tsaav. Hallelujah, peb leej txiv Yahweh tug kws tsim ib puas tsav yaam nyob saum ntuj hab huv nplaj teb. Ua tsaug kws koj tseem tso kws tej nub tej hli tej huab tej cua hab lub nplaj teb nuav txhua tsaav txhua yaam nyag nyob nyag chaw peb zoo sab koj tsaug. Tag kis no peb cov kws koj cov me nyuam suav dlawg tuaj sib sau ua ke rua nub tseem ceeb nub koob moov kws koj tau teem ca. Peb tuaj seev suab qhuas koj txhawb nqa koj lub koob lub npe, yuav kawm koj txuj lug cawm txuj sa thov koj foom koob moov rua txhua tug kws tuaj ntawm no, hab koj foom koob moov rua txhua tug kws hnov txuj lug no es muab xaa tawm rua tuab neeg nplaj teb yog leej twg noog thaum pib rua thaum xaus thov koj foom koob moov rua tug ntawd hab. Yog li txhad mas peb txhua tug txuj kev fij coj cog rua ntawm peb tug Masias Yashua lub npe kws zoo, moog rua ntawm leej txiv Yahweh tug kws tsim ib puas tsav yaam. Hallelujah. Ua Yahweh Yashua tsaug na. Kuv Kiag Xwb Vij Nus Yig zoo sab tog txais peb cov ntseeg, peb cov nam tsev txiv tsev, cov xib fwb kev txwj laug, cov kws tuaj koom rua peb nub nua, mej txhua tug npaj sab npaj ntsws tuaj kawm txuj lug cawm txuj sa. Tsis taag le ntawd tshwj xeeb nub nua kws yog peb ib tug ntxhais nyob rua tim California ua Yeeb nub los tuaj koom rua peb hab. Thov Yahweh Yashua foom koob moov rua koj na. Nub nua peb tuaj kawm ntawm no yog peb tuaj kawm txuj lug kws yuav khu peb lub sab lub ntsws. Mas nub nua peb tuaj ntawm no yog peb tuaj nrhav txuj sa kws nyob moog ib txhis tsis kawg. Txhua tug kws ntseeg phau ntawv cawm txuj sa, txhua tug kws moog tshawj moog vij haam, puav leej yog cov kws xaav ntseeg qhov tseeb, xaav kawm qhov tseeb, es kom nub kawg tau txais txuj sa tshab hab lub cev tshab kws tsis txawj mob tsis paub tuag. Kuv ua ntej peb txhua tug yuav tau moog txug txuj sa tshab hab lub cev tshab kws tsis txawj mob tsis paub tuag es yuav moog nrug tau leej txiv Yahweh hab Yashua nyob ua ke, yuav tsum tau npaaj peb lub sab lub ntsws ua ntej txhaj le yuav moog txug chaw. Yog le nub nua peb tuaj ntawm no, peb yog cov Moob Zoo tau ntseeg Yahweh hab Yashua, mas peb lug saib txuj lug cawm txuj sa saib Yashua qha le caag. Yashua qha nyob huv Mathithias tshooj 24 nqai 14 moog has le nuav has tas, thaum muaj tuab neeg qha txug txuj xuv zoo kws Yahweh lug kaav tuab neeg lub sab moog thoob plawg huv qab ntuj rua suav dlawg paub lawm, tes thaum hov tub yuav txug lub sij hawm kawg. Yog lug nuav Yashua Masias kws yog Yahweh leej tub, tub lug rua nplaj teb nuav tau lawm 2000 tawm xyoo lawm. Cov lug nuav yog nwg has ca, mas nwg has tas thaum muaj tuab neeg qha txug txuj xuv zoo kws has tas Yahweh yuav lug kaav tuab neeg lub sab moog thoob plawg huv qab ntuj nuav rua suav dlawg paub tes thaum hov tub yuav txug lub sij hawm kawg. Yog le no tub tau 2000 xyoo lawm no, qab ntuj los tsis tau kawg. Yahweh yuav lug kaav tuab neeg lub sab, yuav lug kaav ua le caag? Qhov hov yog qha txug, yuav tsum yog qha txug Yahweh txuj kev cai ncaj nceeg rua suav dlawg ua ntej lub nplaj teb yuav kawg. Yog le no suav dlawg txhaj le yuav kub sab kawm txuj kev ntseeg no. Rua qhov txuj kev ntseeg Yahweh Yashua mas tsis yog has tas peb cia li has tas ntseeg ntseeg xwb ces cia li dlim na. Yog le no peb cov no tub ntseeg lug lawm tau ntev lawm lauj, peb pawg ntseeg Congregation Yashua no, mas nub nua peb yog cov kws muaj feem yuav qha Yahweh txuj lug kws has txug Yahweh lug kaav tuab neeg lub sab moog rua tuab neeg nplaj teb, es saib pes tsawg tug txhaj le yuav nov. Yog cov nov cov coj hab ua lawm, cov hov yuav dlim no lauj. Yog le cov ntseeg Yahweh Yashua muaj ib teg num tseem ceeb kawg nkaus le, nwg tsis yog lawb dlaab xwb, nwg tsis yog moog tshawj xwb, kuas yog qha txuj xuv zoo kws cawm tuab neeg txuj sa kws yuav dlim kev tuag zag ob, rua qhov kev tuag zag ib tes tsis muaj ib tug dlim le lawm, kuas tseem tshuav kev tuag zag ob hab. Yog le ntawd kev tuag zag ob ntawd yog kev kws yuav moog nrug dlaab txiv nyoog nyob ua ke, mas txhaj le yuav tsum khu suav dlawg lub sab lub ntsws tug kws ntseeg kom ua hum Yahweh sab ua ntej kev tuag lug txug na. Yog le peb cov ntseeg Yahweh Yashua, peb cia li zoo sab tas peb tau ib teg dlej teg num zoo heev, es peb suav dlawg yuav tau tshaaj tawm nwg lub koob lub npe txuj kev cai ncaj nceeg rua tuab neeg nplaj teb, kuas suav dlawg nov coob le coob tau, lug ntseeg ntau le ntau tau, zam nub kawg tsis muaj pes tsawg tug dlim, nub hov yuav tu sab kawg le. Yog li Yexus txhaj cog lus cai los qha tseg nyob rau hauv Mathais tshooj 13 nqe 47 moos, los nws nuav peb cov Moob muab hu tas Mathais tshooj 13 nqe 47 has tas, qhov kws Yahweh yuav lug kaav tuab neeg lub sab pem ib yaam le lub vaag kws tub muab ntaus ntseg rua huv hav txwv lawm. Nqe 48 has tas, thaum lub vaag maag tau ntseg ntau ntau lawm, mas cov tuab neeg muab ntseg txawm nqug lub vaag lug rua tim ntug, mas nyob quas tsawg xaiv cov zoo ntim rua huv tawb, hos cov kws tsi muaj nqe muab laim pov tseg. Nqe 49 has tas, thaum lub sij hawm kws nplaj teb kaw yuav zoo ib yaam le ntawd ntaag. Cov tub khai saum ntuj yuav tawm moog muab cov tuab neeg kws ua phem rhu tawm huv cov tuab neeg zoo moog. Mas cov tuab neeg, mas cov moog, mas yuav coj moog pov rua huv ntuj tawg kws cig hlub hlub, puab yuav quaj qias nav quas qawv qhov ntawd. Yog li thaum peb noog has le nuav mas zoo le tsi txaus ntshai pes tsawg na. Has muaj ib co yuav tsi ntseeg has tas yuav tsi muaj tej nuav hlo le, tej nuav yog tuab neeg sau ca xwb. Tab sis cov lug nuav yog Yexus kws yog peb tuab neeg nplaj teb tus cawm seej qha tseg has tas, thaum kws Yahweh lug kaav tuab neeg lub sab yog yuav kaav li cas. Mas Yexus txhaj has tas thaum Yahweh lug kaav tuab neeg lub sab mas pem ib yaam le muab lub vaag ntaus rua huv hav txwv no na, es maag ntseg ntau ntau le. Huv hav txwv mas muaj ntses zoo ntses phem, muaj tug ntses zoo le caag los muaj le, tab sis muab lub vaag hov ntaus mus rua huv mas maag tau cov ntses. Ces cov ntses kws raug moog nyob rua huv lub vaag hov lawm mas tsi yog yuav txhua tug no lauj. Ces cov tuab neeg ntaus ntses hov ntawd yuav tsum muab lub vaag hov ntawd nqug lug rua tim ntug, mas mam xaiv ib tug ib tug ib tug zuj zug. Ces cov zoo ces muab ntim rua pob tawb lawm, cov tsi zoo ces muab laim pov tseg. Kheev has tas muab laim pov tseg xwb no mas yeej zoo kawg le, tab sis kom peb paub tas txuj txij luas muab laim pov tseg tes luas tsi khuv xwm txuj sa lawm no na, luas tsi khuv xwm tug ntses hov lawm, luas tsi yuav lawm ces ua li cas? Yog ntawm nqaj tawv ces pov tseg tag tag li os, tab sis ntawm txuj kev ntseeg tseem has ntxiv tas cov ntawd yuav raug muab pov rua huv ntuj tawg kub, mas puab yuav quaj qw qias nav quas qawv huv qhov ntawd. Nub ntawd lauj yog nub kws txaus ntshai heev le. Yog le no peb cov kws yog ntseeg Yahweh Yexus lawm, peb yuav tsum tau tswj peb tug kheej zoo zoo. Peb tub tau lug ntseeg Yahweh hab Yexus lawm, peb tub tau siv nws txuj kev cai lug qha rua tuab neeg nplaj teb lawm. Yog le ntawd cov lug kws peb txhua tug kws siv qhov lug tseem ceeb kws yog txuj lug cawm txuj sa lug qha rua tuab neeg nplaj teb, mas nws tsi yog taag dlawb taag dlo rua nruab fuab nruab cua. Cov lug hov yog lug ciaj sa, tes peb yuav tsum qha tseeb lawv le txuj cai cog cai. Mas cov lug hov yog ib yaam le lub vaag ntaag. Lub vaag hov muab ntaus rua huv hav txwv lawm, ntaus rua huv dlej lawm, mas muaj ntses coob coob nyob huv, tug zoo tug phem. Nws pem ib yaam le tas thaum Yahweh txuj lug siv tuaj moog rua huv lub nplaj teb no, ces muab qha tawm rua tuab neeg nplaj teb, ces tuab neeg nplaj teb muaj tug zoo tug phem, tug ntseeg tug tsi ntseeg, tug txob thuam tug qhuas le. Yog le no, cov ntaus vaag hov yog leej twg? Cov kws siv lub vaag ntaus moog, cov hov yog cov tub khai no, cov tub khai saum ntuj. Mas cov tub khai hov ntawd yuav muab lub vaag ntaus moog khwb seb leej twg yog tug ntses kws yuav muab rau lub pob tawb, los leej twg yog tug ntses kws yuav raug muab laim pov tseg, lossis yuav muab coj mus tso rua huv cub suav tawg kub kub ntawd. Yog le no peb suav dlawg yeej paub lawm has tas Yahweh tsi nyam qhov phem na. Yahweh nyam tug kws ntseeg Yahweh, Yahweh nyam tug kws ua hum Yahweh sab, Yahweh nyam tug tuab neeg sab zoo, lug ntseeg Yahshua lawv le txuj cai cog cai, mas tug hov txhaj le yuav dlim. Yog le no txhua tug ntseeg phau ntawv cawm txuj sa lawv nyias tswj nyias tug kheej, cov qha los qha kom ncaaj lawv le txuj cai cog cai, xob qha tshaaj xob qha luv. Hos cov kws ntseeg los suav dlawg yuav tsum ntseeg hab noog lug hab yuav tsum coj lawv le txuj cai cog cai. Mas nub kawg txhaj le raug lub vaag hov maag mas haj le raug muab tso rua huv lub pob tawb no. Lub pob tawb hov yog leej twg lub? Lub pob tawb hov yog Leej Txiv Yahweh lub kws nws yuav ntim cov tuab neeg kws nws coj mus rau nws lub teb chaws. Yog li ntawd hnub kws leej twg raug laim pov tseg lawm ces tus hov yuav ntsib kev quaj kev qw, yuav ntsib suav tawg kub, yuav raug kev txom nyem kawg sab kawg ntsws kawg plab kawg plawv kawg dlaag kawg zug. Yog li ntawd cov ntseeg Yahweh Yahshua peb suav dlawg txhaj yuav tsum tau ua sab ntev qha txuj lug cawm txuj sa no ib zag dlhau ib zag pub rua kwv tij neej tsaa, rau qhov txuj lug no qha tas yuav tsum qha mus thoob rua lub nplaj teb no na. Yog yuav has le kws txuj lug no qha no tes peb yeej moog tsis thoob lub nplaj teb no. Tab sis moob zoo peb suav dlawg muaj xov tooj cua, muaj YouTube, muaj Facebook, ces tso tawm nrug fuab nrug cua moog rua tuab neeg nplaj teb no. Es leej twg nov, leej twg txawj ntshaw hab leej twg ntshai, ces tus hov lug cuag Yahweh Yahshua, ces nwg tswj nwg lub sab lub ntsws kom ncaj nceeg ua hum Yahweh sab, ces nub hov tus hov yuav dlim kev tuag zaum ob, tes yuav tsis raug pov rua tom lub cuj suav tawg kub kub ntawd. Mas kom ncu ntsoov has tas tug tsis ntseeg yeej tsis dlim yooj yim le. Tsis txhob xav has tas nwg tsis ntseeg, nwg tsis care, nwg tsis quav ntsej, ces nwg tseem yuav ca tau nyob huv nplaj teb nuav no na. Nwg yeej tsis tau nyob huv nplaj teb nuav tuab yam, rau qhov yeej tub npaaj lub ntuj tawg kub hov tog lawm. Yog li ntawd peb suav dlawg yuav tsum moog saib tuab neeg nplaj teb ua le caag. Nyob huv 2 Timautes tshooj 3 nqai 1 moog has tas, koj yuav tsum ncu ntsoov has tas thaum txug lub sij hawm kws nplaj teb yuav kawg, yuav txug lub sij hawm kws nplaj teb yuav kawg mas yuav muaj kev ntxhwv sav heev li. Cov lug ntawm no yog Saus sau moog rua Timautes, mas nwg qha has tas thaum nplaj teb yuav kawg mas yuav muaj kev ntxhwv sav heev li. Yog le caag txhaj le yuav ntxhwv sav, yuav tim qhov twg tuaj? Nwg qha ntxiv has tas, rau qhov cov tuab neeg nyag yuav xaav txug nyag xwb. Mej sim saib na, nub nwg nuav kev hlwb txag taag le, nyag xaav txug nyag xwb yog. Tes thaum peb paub le nuav lawm peb tsis xav xaav zoo le cov tuab neeg xaav, puab xaav tsis txug lwm tug le. Ces lwm tug hov yog tug saab tom nrau lawm, ces nyag noj nyag kheej xwb no los mas, ces tau npaum le caag los nwg pub lwm tug, nwg tsis xaav txug lwm tug. Puab ntshaw nyaj ntshaw txaj. Yog le naj nub nwg no peb sim saib tuab neeg nplaj teb suav dlawg ntshaw nyaj ntshaw txaj. Yog le caag xav tas ntshaw nyaj ntshaw txaj? Thaum ntshaw nyaj ntshaw txaj hov ntawd tes, thaum ntshaw nyaj hov ntawd ces moog khwv nyaj le khwv nyaj xwb ces tsis ncu qaab txug txuj kev ntseeg na. Yog le ntawd tsis yog tas nyaj txag tsis tseem ceeb os, nyaj txag yog qhov tseem ceeb tab sis muaj caij khwv hab muaj caij su, muaj caij pe hawm Yahweh Yahshua, muaj caij ntseeg. Mas muaj tej cov moog khwv nyaj khwv txaj lawm, moog khwv nyaj lawm mas tsis ncu qaab txug txuj kev ntseeg lawm, ces saib txuj kev ntseeg tsis tseem ceeb ces puab tso kev ntseeg tseg. Has tas puab yuav khav theeb, thaum muaj nyaj muaj kub ntau lawm ces nwg xav tas nwg tsim txaj ces nwg khav theeb, has lug saib tsis taug lwm tug, thuam lwm tug los muaj. Yog le ntawd peb cov ntseeg peb xav ua le ntawd na. Thaum no yog cov kws sib qualify moog nyob Yahweh lub teb chaws, nyag thuam lwm tug. Yog ntawd kev thuam lwm tug ntawd leej twg has ib nyuag lus le caag mas thuam moog le xwb. Mej sim saib na, nub nwg no tuab neeg nplaj teb peb cov Moob mas nyam sib thuam kawg le. Cov nyob tom vaj tom tsev mas tsis nov puab has lauj, tab sis cov nyob nruab fuab nruab cua mas ib leeg mas thuam ib leeg kawg le, mas nov tsis tau ib qho nrov le ib qho nrov, mas tug qhua los qhua, tug thuam los thuam. Yog le ntawd peb cov ntseeg xav ua le ntawd, tsis ris luag txaj. Yog le luag tub paab taag lawm los tsis ncu luag txaj luag ntsig, luag paab dlhau lug lawm. Yog le yaam kws luag paab yug lawm los yug yuav tau ris luag txaj. Peb ncu ntsoov le ntawd, saib tsis taug Yahweh txuj kev cai. Ces thaum twg peb has txug has tas Yahweh txuj kev cai yog txuj dlawb huv txuj ncaj nceeg hab yog txuj kws yuav coj tau suav dlawg moog txug txuj sa, rau qhov ncaj nceeg ua hum Yahweh sab. Ces ntau tug has tas tej hov tsis tseem ceeb no tuaj lawm. Txawm le caag los xij peem peb cov ntseeg, Yahweh txuj lug tub yog txuj kws zoo kawg nkaus hab yog txuj dlawb huv. Ces leej twg nyam ntseeg hab tsis ntseeg, saib taug saib tsis taug los kav lam, hov yog puab le num. Kuas peb yog cov kws ntseeg, peb tsum saib taug Yahweh txuj kev cai, rau qhov txuj kev cai hov txhaj le pum kev txhum. Yog tsis muaj txuj kev cai tsis pum kev txhum. Yog muaj txuj kev cai txhaj ua hum Yahweh sab. Yog tsis muaj txuj kev cai hov tes tsis paub ua hum Yahweh sab. Yog le ntawd kev cai yog qhov tseem ceeb. Qhov ntxiv mus tas puab tsis sib hlub lawm, ces thaum muaj kev sib caav sib tshe sib ntxub lawm tes tsis muaj kev sib hlub. Kev siv hlub txag tas lawm tes ib leeg tsis mob sab ib leeg lawm. Yog li ntawd, tej nuav yog tej rooj yej los rooj ntxab kws yuav cawm rua txhua leej txhua tug. Tes peb cov ntseeg ncu ntsoov tej lug nuav cog cav kom peb paub zam tej yej tej ntxab nuav tsam ntsej maag ces thim tsis tau, tsis zam txim rua lwm tug. Yog li ntawd, muaj dab tsi suav dlawg yuav tsum sib has kom hum sab, has taag lawm tes zam txim taag lawm kom taag moo. Yog li ntawd, peb tsis xav ua ib co tuab neeg kws tsis zam txim, lam has xwb kuas lub sab tub tub tsis zam. Ces koj tsis zam txim rua qhov tseem tshuav ib rooj ntxab maag tsis tau dlim lawm na. Ces peb yuav tsum tau tswj peb tug kheej. Puab tswj tsis tau puab lub sab, tes yuav yog sab chim xwb os. Ib nyuag qhov chim sab npau tawg tu sab ces lub sab tuab neeg tawm plawg tuaj ces yuav ua ntuj lab teb ntsuab li. Yog li nim nuav tuab neeg zoo li nuav lauj, txhaj le sib caav sib tshe thoob nplaj teb, sib ntaus sib tua thoob nplaj teb vim tswj tsis tau lub sab. Tes pum luag kev txhum le pum luag kev txhum xwb, nwg tsis pum nwg kev txhum na. Nwg mas tug zoo taag moo le xwb. Yog hov tsis hum txuj lug cog ca, ua tuab neeg ci nyaum. Yog le tej cov tuab neeg mas tsis xav has txhum xwb os, txhum ib lus los yuam kev ib lus xwb mas ua nruj ua tsiv ntuj lab teb ntsuab tuaj le. Vim le nuav tej nuav yog tej rooj yej rooj ntxab kws yuav maag suav dlawg, peb yuav tsum tau zam tej nuav na peb cov ntseeg. Ua tuab neeg ntxeev sab, ua sab heev. Yog li tuab neeg ntxeev sab tes yog ob tug tuab neeg sib sib hlub sib sib raug zoo, tab sis muaj ib tug yog ho ntxeev sab, yeej yog ib tug ua ib yam dab tsi tsis sib hum, ces ob tug ho ob txuj kev xav tsis sib dlo ua ke lawm, ces ib tug yeej lim has rua ib tug los ib tug yeej ua phem rua ib tug, ces txhaj le muaj kev sib ntxeev sab tsis sib hum. Mej sim saib na, nub nwg nuav tuab neeg sib ntxeev sab, ntxeev nom ntxeev tswv, ntxeev teb ntxeev chaw, ua lwj ua lag le, tab sis mas koj pum koj zoo kuv pum kuv zoo xwb. Ces thaum sib ntxeev sab lawm ces kev tu sab tawm tuaj, kev sib ntxub tawm tuaj, ces kev sib hlub txag lawm ces tsis ncu qab moog thov Yahweh Yahshua, tsis ncu qab moog coj nwg txuj kev cai ncaj nceeg, ces nub kawg nwg yuav tsis dlim. Thaj ntxiv muaj tas puab nyam kev lom zem heev dlua le nyam Yahweh, tes kev lom zem hov mas hum sab heev, has seem twg los yeej hum sab le, tes tsis nyam Yahweh. Rua qhov Yahweh txuj lug mas yog has qhov ncaj nceeg kom suav dlawg ua tuab neeg zoo, es hum Yahweh sab, ces txhaj le hum txuj lug cog ca, ces txhaj le hum moog rua Yahweh lub teb chaws. Kuas yog tsis nyam ua le ntawd ces qhov nuav yog ib txuj cai kws nub kawg yuav tsis dlim. Kheev has tas yog tsis dlim ces ca le nyob huv nplaj teb nuav, cov tau txuj sa tshab tes moog nyob rua ib lub teb chaws tshab, huas cov kws tau tsis hum Yahweh sab es nwg nyob lub nplaj teb nuav tes ca lub nplaj teb nuav naj nub nyob le nuav es tau ua noj ua haus hab suav dlawg tseem nyob zoo le nuav ntawd ces zoo kawg le. Tab sis txuj lug tub qha has tas yog lub vaag ntaus ntseg es luag xaiv tau cov ntseg kws tsis zoo lawm tes yuav muab pov rua tom cub suav tawg no na. Peb ncu ntsoov le ntawd. Yog le ntawd txhaj muaj lug sau ca nyob huv Kalatas tshooj 5 nqai 25 has tas, Yahweh tug ntsuj plig pub lub sab tshab rua peb lawm, mas peb yuav tsum ca Yahweh tug ntsuj plig kaav taag nrho peb lub sab huv si. Peb tsis txhob muab hlub ib tug, tsis txhob ua rua ib tug chim hab tsis txhob sib khib. Mas Yahweh tug ntsuj plig hov ntawd yog Yahweh txuj kev cai, Yahweh txuj kev cai yog Yahweh tug ntsuj plig. Tes yog tug ntsuj plig hov qha le hov los yog txuj kev cai qha le ntawd ces muaj kev tu sab kev chim sab los peb ib tug yuav tsum zam rua ib tug. Peb moog qha rua tuab neeg nplaj teb los qha kom suav dlawg muaj lub sab dlawb sab zoo txhaj hum Yahweh sab, nub kawg txhaj le dlim coob tug. Hos yog hla dlhau qhov lawm ces lub sab nruj sab tsiv tawm tuaj lawm. Yog le no mas muaj ib tug yawm xav xav tau txuj sa tshab, mas nwg xav nug nyob huv Matias tshooj 22 nqai 36 has tas, nwg nug Yahshua has tas, Xib fwb, Yahweh nqai kev cai twg yog nqai kws tseem ceeb dlua nqai huv si? Nwg mas txawj nug kawg le os, rua qhov nwg ntshaw txuj sa. Yahshua teb has tas, Koj yuav tsum noog Yahweh kws yog koj leej txiv lug kawg sab kawg ntsws kawg plaab kawg plawv. Nqai nuav yog rov qaab lug moog rua tom nqai Bible txuj lug muaj sa phoo qub tuab yam. Yahweh tub has le hov rua tom Mauxes ca lawm. Tes yog noog lug ces ua le caag? Noog lug hov yog Yahweh txuj kev cai. Ces txuj qhov nuav rov qaab lug moog rua tom kws Yahshua has tas yuav tsum qha rua tuab neeg nplaj teb no na. Yuav tsum qha rau tuab neeg nplaj teb kom suav dlawg lug paub qhov txug has tas txuj xuv zoo kws Yahweh lug kaav tuab neeg lub sab, qha txuj ntawd mus thoob plawg nplaj teb ces suav dlawg paub has tas ze zog lub caij Yahshua yuav rov qaab lug. Yog le nqai hov yog Yahshua rov qaab lug repeat qhov nuav, ntawd yog ua le caag? Qhov hov yog khu sab khu ntsws, khu yug txuj kev xaav yug txuj kev ntseeg kom hum Yahweh lub sab, es txhaj le tau qualify los muaj feem moog nyob Yahweh lub teb chaws. Nqai ob has tas, nqai ob kuj tseem ceeb hab. Nqai ob ntawd has tas koj yuav tsum hlub kwv tij zej zog ib yaam le koj hlub koj lub cev. Ces nqai ob ntawm nuav yog qha txug kom suav dlawg cov ntseeg hlub kwv tij zej zog ib yaam le hlub lub cev. Ces qha tau tas cov kwv tij zej zog phooj ywg saab xwm saab log, saab tim saab tod los yug tsi txhob muaj sab ntxub no na, yuav tsum ua tug tuab neeg zoo kawg nkaus. Ces qhov nuav txhaj tsi muaj yeeb ncuab, ces txhaj hum Yahweh sab. Ces yog tug tod los ua le, tug tid los ua le, tug peg tug nraag los ua le, suav dlawg muaj txuj kev sib hlub ces tsi muaj txuj kev sib ntxub zoo le naj nub nwg nuav peb pum na. Naj nub peb pum nuav ces suav dlawg txhaj le npaaj rav npaaj phom sib ntaus sib tua, txeeb teb txeeb chaw, txeeb laj av teb chaws, txeeb fwj chim. Ces nom tswv ntxub pej xeem, pej xeem ntxub nom tswv, ces koj nteg kuv kaw, kuv nteg koj kaw, koj tua kuv, kuv tua koj, ces nim no ces peb nyob rau tam nuav lawm. Mas yog le yuav ua caag txhaj khu tau? Yuav tsum muab Yahweh Yahshua txuj cai lug cog ca es txuj cai ntawd lug khu suav dlawg lub sab lub ntsws lub sab kws phem nruj tsiv kws tsi qualify moog nyob Yahweh lub teb chaws na. Ces tug tuab neeg phem rov dlhau lug ua tug tuab neeg zoo, tug tuab neeg ncaaj, tug tuab neeg nruj tsiv dlhau ua tuab neeg zoo, tuab neeg ntshaw luag tug rov qaab lug ua tuab neeg ncaaj nceeg, ces suav dlawg nyob tau ua ke tes hum Yahweh sab. Tes nub Yahweh lug ces txhaj le yuav dlim. Ua tsi ua le ntawd tes yuav ua le caag? Yog qha npaum twg los tsi noog, qha npaum twg le tsi noog, tes Yahshua has le nuav lawm. Yahshua qha nyob rua huv Mathais tshooj 25 nqai 31 moog rua 32, 33 has le nuav tas, thaum tuab neeg leej tub lug ua vaj ntxwv, yuav muaj tub khai saum ntuj nrug nwg lug, hab nwg yuav nyob sau lub zim txwv. Mas lub caij peb nyob ntawm no mas Yahshua tuaj moog saum ntuj lawm os. Mas peb npaaj peb lub sab lub ntsws tog Yahshua yuav rov qaab lug mas txhaj le tso cai peb muab Yahshua, Yahweh txuj lug cog ca kws yuav lug kaav tuab neeg lub sab hab ntawd, qha rua cov ntseeg kom suav dlawg coj hab ua tau lawv le txuj lug cog ca hov. Mas nub kws Yahshua lug mas Yahshua tsi yog yuav lug tshwm ua dlua ib tug me nyuam mos lab es lug muab nwg caum tua nce toj nqi taug zoo le kws yaav taag lug lawm. Kws Yahshua lug, Yahshua yuav nrug cov tub khai saum ntuj lug, mas yuav lug nyob lub zim txwv ces nwg lug zag no nwg yog fuaj tais na. Ces cov tub khai hov ntawd yeej nrug nraim nwg lug tas yeej tsi muaj leej twg txaav ti, yeej tsi muaj leej twg tua tau le lawm. Mas thaum ntawd tuab neeg nplaj teb pum Yahshua lug lawm mas suav dlawg txhua leej txhua tug zoo sab kawg nkaus le. Nqai 32 xav tas txhua yaam tuab neeg huv qab ntuj nuav yuav tuaj nyob hov ntawm nwg xub ndlag. Ces thaum nuav Yahshua nyob ntawm nwg lub zim txwv, cov tub khai saum ntuj mas peb tsi paub has tas sawv pes tsawg tug lug, rua qhov peb pum has tas fuab tais tuaj no mas tub ceev xwm los tuaj nyob puv nkaus, nom tswv los tuaj nyob puv nkaus na. Yog le tas Yahshua lug nuav tub khai saum ntuj los lug, ces cov ntseeg los nyob hov, cov tsi ntseeg los nyob hov tib si. Thaum ntawd nwg yuav muab suav dlawg cai ua ob paab ib yaam le tug tswv yug yaaj muab paab yaaj cai tawm ntawm paab tshis moog. Yog le lub sij hawm nuav mas zoo le kws has nyeem no xwb mas mej tsi txaus ntshai na. Tab sis lub sij hawm kws Yahshua lug nuav suav dlawg nyob puv nkaus tag dlua nplawg tim npoo ntuj u le na. Tes Yahshua yuav muab cov yaaj cai tawm ntawm cov tshis lossis cov tshis cai tawm ntawm cov yaaj moog. Ces nwg has le caag? Nwg has tas mej cov kws yog yaaj lug rua hov ntawm saab xis no, mej yuav tshis moog rua ntawm saab tod, saab txuj phem no na. Ces nyag saib nyag yog yaaj los yog tshis xwb ntag os thaum ntawd na. Ces nub hov lauj, nub tu sab kawg nkaus le. Tes nyag saib nyag koj yog tshis no tes thaum ntawd koj yuav nplam plawg hov ntawm paab yaaj moog rua tom saab xis, ces cov yog yaaj tes suav dlawg yuav moog nyob hlo ua ib pawg. Cov kws yog tshis es tuaj kub lawm tes cov hov yuav txaav zog moog rua ib pawg. Yog le hov ntawd nub ntawd Yahshua yuav ua le caag? Yahshua has tas, nqai 34, thaum ntawd, Lub caij taab tom muaj yaaj hab tshis sib cais taag tes muab tug ntseeg tseeb hab tug ntseeg cuav sib cais no na. Thaum ntawd Vaajntxwv yuav has rua cov tuab neeg kws nyob ntawm saab xis has tas, Vaajntxwv ho yog leej twg? Vaajntxwv ho yog Yahshua na, tsi yog Yexus na. Mej cov kws tau kuv txiv txuj koob moov lawm, mej ca le moog kaav lub teb chaws kws tub npaaj tseg rua mej thaum tsi tau tsim ntuj tsim teb lug lawm. Tes qha tau tas lub teb chaws kws yuav moog nyob tsi txawj npaub tsi paub tuag na, tub npaaj ntev ntev heev ua ntej tsi tau tsim ntuj tsim teb lawm, tub npaaj tog rua cov tuab neeg kws yog cov yaaj, cov kws ntseeg Yahshua na. Yahshua yog tug me nyuam yaaj na, es lug tuag theej tuab neeg txuj kev txhum. Yog le hnub ntawd mas suav dlawg yuav quaj ntsoog quas qeeg thoob plawg lub nplaj teb le lauj. Paab kws yog tshis txaav zog rua ib pawg, paab kws yog yaaj txaav zog rua ib pawg. Mej ua tuab zoo noog, ua tuab zoo saib mas mej yuav pum huv mej lub sab lub hlwb has tas cov yaaj yog twg. Koj xaav saib koj puas yog ib tug yaaj, kuv xaav saib kuv puas yog ib tug yaaj na. Tam sim nuav Yahshua tsi tau lug ces peb cov kws yuav ua yaaj ces yuav ua yaaj quas tag os, cov kws yuav ua tshis ces ua tshis quas tag. Yog le ntawd cov yaaj yuav moog nyob lub teb chaws kws tsi txawj npaub tsi paub tuag kws yog Leej Txiv tug tsim ca thaum kws tsi tau tsim ntuj tsim teb lawm no na. Hnub hov mas yuav zoo sab los zoo sab, hnub hov mas yuav tu sab los tu sab, rua qhov koj tig saib saab peg saab nraag saib koj cov tuab neeg puas lug txhij no lauj. Mas yuav zoo le thaum kws peb sib txeeb nyob hoom Looj Ceeb nyob hoom ib puas peb caug thauj puv nkaus huv lub nyob hoom hov mus tsaws nkaus Thaib teb, tsaws taag ces suav dlawg mam li tawm huv lub nyob hoom hov lug ces koj mam saib saab peg saab nraag, saib cov tuab neeg tawm hov saib puas muaj koj tsev tuab neeg no lauj. Ces saib yog tsi pum leej twg li, pum koj hab koj ib ob tug me nyuam lossis pum koj nam koj txiv los pum leej twg xwb tes paub tas cov kws tsi tau lug hov tes nplam tag nrho lawm. Hnub kws Yahshua muab yaaj tsim rua yaaj, faib rua yaaj, tshis faib rua tshis es tso hlo cov tuab neeg kws yog yaaj hov moog nyob rua lub teb chaws tshab ntawd tes puab ua kev quas nab moog li lawm, tes puab yuav moog pluj qaab ntshis rua puab lub teb chaws kws zoo kawg nkaus es tsi ntsib kev tuag hov. Hos cov kws yog tshis ces cov hov tes has tas mej yuav tsum moog rua mej lub teb chaws kws yog tu rua dlaab Ntxwg Nyoog hab dlaab Ntxwg Nyoog cov tub khai moog nyob, qhov hov yog nyob huv lub ntuj tawg kub moog ib txhis. Yog le no tej lug no tsi yog kuv has os, Yahshua yog tug has ca na. Vim le no peb txhaj yuav tsum tau lug kawm txuj lug cawm txuj sa, tseem yog tsi muaj leej twg ntseeg los koj paub has tas muaj ob txuj kev rua koj. Kuv paub tas muaj ob txuj kev rua peb nyag moog nyag xaiv nyag, peb nyag tswj nyag tug kheej, kom txug hnub ntawd koj xaav yog tshis kuas koj yog yaaj, kuv xaav yog tshis kuas kuv yog yaaj. Hnub ntawd los yog hnub kws yuav zoo sab kawg nkaus. Vim le no Yahshua txhaj qha ntxiv nyob rua huv Mathais tshooj 12 nqe 36 has tas, kuv qha rua mej has tas thaum txug hnub kws Yahweh lug teem txim rua txhua tug, nyag yuav tsum leeg txhua lub lug tsi muaj qaab hau kws nyag tau has lug lawm rua Yahweh. Rua nqe 37 has tas qhov kws mej yuav raug txim hab tsi raug los nyob ntawm tej lug kws mej tau has lug lawm. Hallelujah. Tes Yahshua xaus lug le no lawm, mas yog le ntawd cov lug kws peb has peb qha, peb ua ncaj ua ncees, peb ua phem ua zoo tes yeej tsi poob ib lus li no na, lawv li Yahshua has no na. Mas yuav raug txim hab tsi raug ces lug ntawm tej lug kws has tsi muaj qaab hau. Yog le no mas peb cov ntseeg na, lub lug kws has yaam lug kws has tsi muaj qaab hau ntawd peb yuav tsum xyuam xim ceev faj, tsi yog lam tau lam has ua nqaaj ua nqug has zoo sab lawm, tuab plag xwb ces yuam kev lawm, ces cov lug yuam kev hov yuav coj moog rua tom ntuj tawg no na. Yog le ntawd thaum peb qha txuj lug cawm txuj sa peb tsum qha cov lug tseeb es tug ntseeg txhaj tau txais txuj sa tshab. Yog peb qha tsi zoo es peb ua yuam kev tes thaum tug ntseeg tau yuam kev tes peb suav dlawg ua ib ke moog rua tom ntuj tawg tuab yam nkaus hab. Yog le ntawd txuj lug txhaj tas tsi xav qha tshaaj los qha luv, yuav tsum qha qhov kws hum Yahweh sab. Yog hum Yahweh sab tes yuav tsum yog coj hum Yahweh txuj lug cog ca nwg tub qha tseg lawm. Tsi tau yog ib txuj kev cai tshab os, cov lug hov twb nyob taag huv txuj lug muaj sai lawm. Mas nwg xav qha nyob huv 10 nqe kev cai nyob huv. Ces 10 nqe kev cai hov ntawd ces suav dlawg ua ib nraab tsi ua ib nraab tes qhov yog qhov nyuaj na. Yog le ntawd peb cov kws ntseeg lawm peb paub has tas Tej lus peb has tsis muaj qab hau los hnub kawg yuav tau tshwm lug. Uas yog lug kiag sa kws peb has los yuav tau tshwm lug. Yog li peb cov kws muaj tes liaj tes num kws qha txuj lug zoo rua tuab neeg nplaj teb mas kom qha peb ncu ntsoov has tas peb yog cov kws tau moov zoo nyob huv lub nplaj teb no twb tau lawm ob peb txheeb xyoo peb mam tau lug ntseeg Yahweh Yahshua. Ces peb txhaj le tau moog qha tuab neeg nplaj teb txug txuj suv zoo kws Yahweh lug kaav tuab neeg lub sab. Yog li ntawd peb yuav tsum ua tug qauv zoo ci rua tuab neeg nplaj teb, es peb has kom suav dlawg to taub, qha suav dlawg kom lug ntseeg Yahshua Yahweh. Ces lwm hnub leej twg tsis ntseeg leej twg tsis lug los peb tub qha tawm lawm, ces peb txhaj yuav dlim. Yog li ntawd qha rua peb suav dlawg has tas tuab neeg nplaj teb tsis muaj leej twg tau moov zoo tshaj qhov kws muaj feem qha Yahweh txuj lug. Rua qhov lwm yaam kws tuab neeg nplaj teb ua yog kev noj kev haus, qhov ntawd yog ib plag xwb. Kuas tug kws qha txuj lug cawm txuj sa pub rua tuab neeg nplaj teb, cov ntawd yog qha kuas moog txug Leej Txiv Yahweh hab Moshiach Yahshua, qha kom moog txug txuj sa tshab hab lub cev tshab kws tsis txawj mob tsis paub tuag. Mas yog li hnub no peb kawm txuj lug no rua ntawm no mas muaj ob qho tseem ceeb. Ib qho ces yog peb muaj cai qha txug qhov kws Yahweh lug kaam tuab neeg lub sab yog Yahweh txuj cai dlawb huv. Ces qhov ob yog qhov kws yuav tsum tso tseg lub sab nruj sab tsiv sab phem tsis zoo kws txuj lug tau qha tseg lawm. Peb yog peb yuav tsum tau tswj peb tug kheej es tsis xav has lug tshaaj qhov lug kws txuj lug cog cai, es tsis xav npau tawg tshaaj qhov kws yuav tau raug txim. Qhov hov yog ib qho tseem ceeb, rua qhov hnub kawg yuav yeej yog yeej txuj cai, yuav swb yog swb txuj cai. Yog li ntawd nwg txhaj tas qhov kws mej yuav raug txim hab tsis raug yog nyob ntawm tej lug mej tau has lug lawm. Yog li hnub no peb suav dlawg yog cov ntseeg lawm, peb nyias tswj nyias tug kheej zoo zoo na. Ib leeg nyob rua ib lub zog, ib leeg nyob rua ib lub laav, ib leeg nyob rua ib lub teb chaws li los yog, ces peb tuaj sib sau ua ke no peb kawm ib zag xaav ib zag, kom peb ncu tej lug no cai has tas thaum twg peb zoo sab heev los peb tau ceev faaj tsam ntsis yuam kev, thaum twg peb npau tawg heev los peb tau tswj peb tug kheej tsam ntsis peb ho yuam kev, ces thaum hov yuav dlawm tsis tau hnub kawg. Yog li peb ca sab tas Yahweh tug ntsuj plig yuav coj peb suav dlawg txuj hau kev, kom peb ua tau ib tug qauv zoo kawg nkaus rua Yahweh tau koob meej es peb txhaj tau koob moov. Hnub no muab txuj lug lug qha li no rua peb cov ntseeg xwb. Yog leej twg moov zoo tau nug txuj lug no thaum pib rua thaum xaus, nyob rua nruab fuab nruab cua los thov Yahweh foom koob moov rua tug ntawd, nyias tswj nyias lub sab kom taj tug. Yog peb suav dlawg koom sab. Haleluyas, peb Leej Txiv Yahweh, peb koj tsaug kws koj tau tso koj Leej Tub Yahshua lug rua huv lub nplaj teb no, qha txug txuj kev dlim txim hab txuj kev zaam txim pub rua peb tuab neeg nplaj teb, es yuav rov lug cuag koj. Yog li ntawd peb moov zoo, peb yog koj cov me nyuam, peb yog Moob, kws koj ib caaj ceg es koj pub peb suav dlawg tau lug ntseeg koj Leej Tub Yahshua, tau lug kawm nwg cov lug qha kom rov qaab lug cuag koj, es tau koj tsom kwm peb txhua tug kws peb tau lug ua koj cov me nyuam lawm, hab koj tsom kwm paab txhua tug kws koj tseem yuav xaiv tom ntej no, es kom suav dlawg txawj ua lub neej hum koj sab, es suav dlawg kub sab quas lug tuaj kawm koj txuj lug cawm txuj sa rua tam lub nplaj teb yuav kawg. Rua qhov lub sij hawm no nplaj teb yuav puam tsuaj kev nruj kev tsiv, sib caav sib tshem, sib ntaus sib tua, sib ntxub puv nkaus li lawm. Kev hlub kev txag taag kev ntseeg los yuav muaj cov tso tseg, tab sis tug koj xaiv lawm koj yeej tsis pub kom puam tsuaj. Yog li thov kom koj lu lug ntawd hab koj txuj cai ntawd tav rua txhua tug kws kub sab rua ntawm koj tuaj koj tog. Yog li txhaj muab peb txhua tug kws tuaj ntawm no txuj sa txuj zug txuj ua kev fiaj coj cuag rua ntawm peb tug Moshiach Yahshua lub npe kws zoo kawg nkaus, muaj rua ntawm Leej Txiv Yahweh tug kws tsim ib puas tsav yaam. Haleluyas. Ua Yahweh Yahshua tsaug na, tso rov qab meb. Haleluyas, ua tsaug na. Tau moov hnub no koj muab Yahweh txuj lug yeej yog li koj has kom mas peb yog cov ntseeg Yahshua Yahweh, peb tsum tau ua ib tug qauv rua cov kws tsis tau lawb dlaab los cov ntseeg Vaajtswv, peb tsum tau ua tus qauv rua kuv pum na.